Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Diday ko, 87th birthday of Elena, dulot kan sa iyang mga aki. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Anthony Garcia and family, Del Regino and family, Mirna Loveres and Lonesa family, Mortega family, special na kagadan, for good spiritual and physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Sopardo Cantara and family, for strength, clarity of mind and positive result of exam, dulot ni Hazel Ontog and family, special na kagadan, dulot ni Josel Aceituno and family, for family, friends, and own physical and spiritual healing, dulot ni Jenny, special na kagadan, dulot ni Rosa Tangli, Jacqueline Rose Tanyada, Mrs. Baby Molet.
para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Maria, dulot kan na Vera family. Jose, dulot ni Neil Fali and family. Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Carmen, dulot kan Apun family. Consolacion, dulot ni Joy Sarza and family. Reynalda, dulot kan sa iyang pamilya. Diego, Dulce, dulot kan Guan and Santilian family. All Souls, dulot ni Marivic Radasa. First death anniversary of Maria, dulot ni J.D. Pahe and family. Aaron, dulot kan Naive family. Banwa anin Diyos, matindog po ang gabos, asin awito nan awit sa pagpuon. Kulang biyaya pangako niya Good morning. Good morning, Father. Sarong komunidad, kita nagkakatiripon sa pag-umaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kanda aki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Aldaw na Webes, sarong pamilya asin komunidad digdi sa parokya, nagkakatiripon kita sa pag-arang, asin pagtaong ondras sa tuyang mahal na patron, na si San Judas Tadeo. Siring man, pet sa 15, kairing Mayo, pinagseselebrar niya to ang kafiestahan ni San Isidro Labrador. Hagano niya to an sa indang tabang pamipi as in intersesyon para sa satuyang mga pangangaipo, kusog, marahay na salud, kakayahan. Tanganing danay niya tong magamit ang gabos na ini sa paglingkod sa mahal na Diyos, siringkan ipinahiling
ni San Judas Tadeo, asin ni San Isidro Labrador. Hagadon tamanan grasya, din kapakumbabaan, tanganing kita padagos na maglingkod sa mahal na Diyos. Ngunyan midbidon tana, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuli, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga dugang, na ako'y pamigbi sa kakurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawada, ang sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamipi kita, kagurang na Diyos, na sa imo ang bilog na linalang, asin nagkaapod sa mo sa paglingkod sa imo, sa pangataman kan mga balaog na sa mong kapalibutan. Magpasabong kasamo sa bagsik ni San Isidro, na maghiras kan sa mong kakanon sa mga nagugutom, asin maghigos para sa kaligtasan nin gabos. Uli kay Jesu-Kristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro, kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibokan mga apostoles. Si Pablo asin ang sa iyang mga kairiba, nagsakay sa Papos asin nakaabot sa Perga sa Pamphylia. Duman binayaan sinda ni Juan, ta nagbalik sa Jerusalem. Hali sa Perga nagdagos sinda sa Antioquia sa Pisidia. Kanal daw na Sabado naglaog sinda sa sinagoga asin nagtukaw. Pagkatapos pagbasa kan tugon asin kan mga propeta, kinaulay sinda kan mga puon sa sinagoga. Mga tugang, kun buot kamong magtaramin, nagkapirang tataramon sa paghulit sa banwaan, magtaram kamo. Si Pablo nagtindog, pinasabot sinda na mag-alo, asin nagsabi, mga Israelita asin kamo na may pagkatakot sa Diyos, maghimati kamo. Ang Diyos kang banwaan ni Israel, iyo ang nagpili sa satong mga magurang. Pinadakol ang banwaan na iyan kan sinda mga dayuan duman sa Ehipto. Sa bagsikan sa iyang mapangyaring takyag, kinuan niya sinda sa Ehipto. Sa laog nin 40 taon, tinios niya sinda duman sa lantad. Pinuho niya 7 banwaan sa daga nin Kanaan, asin pinaghiriras niya sa inda ang daga sa laog nin 4 na gatos, may 50 taon. Dangan mga hukom, binugtak niya na magsakop sa inda sagod sa panahon ni Propeta Samuel. Sarong hadi, hinagad ninda, asin itinaon nin Diyos sa inda si Saul. Aki ni Kis, sa tribo ni Benjamin,
na naghadi 40 taon. Hinari asin isinangli na hadi si David. Dapit sa iya, sinabi ni ining kaumawan, pinili ko si David, aki ni Hesi, lalaking uyon sa puso ko. Uutuban niya ang gabos na pinagbubuot ko sa iya. Susog sa panuga sa iyang kapagarakian, kinuan ng Diyos ang sarong paratubos para sa Israel, si Jesus. Bago siya dumatong, itinukdo ni Juan sa bilog na Israel ang sarong bunyag, tanganing sinda magsulsol. Asin kan si Juan haraninang maggadan, nagsabi, si Isay ako sa paghuna nindo. Iyan, bako ako. Hilingan nindo, takasunod ko, madatong ang saro na dai ako maninigo na maghubad kan sa iyang sandalyas. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sabkod pa man, pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Sagkod pa man pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Ang karahayan nin kagurangnan, aawiton ko sagkod pa man, sa gabos na kapag-arakian, iuusip ko ang sa iyang pagkahera. Ini ang aram ko, ang sa iyang pagkamot, nagdadanay sagkod pa man, ang sa iyang katotohan, nagdadanay sa kalangitan. Sagkod pa man pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Pinili ko si David na sakong surugoon. Rinahidan ko siya kan sakuyang banal na olyo. Tanganing ang sakong kamot magdanay sa iya. Ang sakong takyag danay na magparigon sa iya. Sagkod pa man pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Ang sakong katotoohan asin pagkaherak mapapasa iya. Asin huli kan sakong ngaran siya papahalang kawon. Asin maapod siya sako. Ika ang sakuyang ama, sakong Diyos. Ang gapo nin sakuyang kaligtasan. Sagkod pa man pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan, ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram pakatapos na maghugas kan bitis kan sa iyang mga disipulos. Totoong sinasabi ko sa ido, daing surugoon na urog sa iyang kagurangnan, daing sinugo na urog sa nagsugo. Kung nasasabutan na nindo ang mga bagay na inipaladan kamo kung gibuhon nindo. Day ako nagtataram dapit sa indo gabos, midbid ko ang sa kong mga pinili, alagad kay puha na mautob ang kasuratan. Ang nakikikakan sa sakuyang lamesa matumang sako. Ini sinasabi ko sa indo ngunyan bago mangyari. Tanganing kung mangyari, matubod ka mo na ako siya. Totoong sinasabi ko sa indoan, minaako sa susugoon ko, minaako sa ko. Asinan minaako sa ko, minaako sa nagsugo sa ko. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Pakigreet daw ang sa tuyang kataid. Good morning. Sabay hapot, nagsipilyo ka na ba? Ang konteksto kan ebanghelyo sa bidigdi pakatapos na si Jesus maghanaw kan bitis kan sa iyang mga disipulos, sinabihan niya sinda. Ang leksyon manunungod sa kapakumbabaan asin paglingkod. If you happen to go to Naga, sa Concepcion Park, bago mag-abot sa sentro,
maagi po kamo sa seminaryo. Kataning kan seminaryo, ito pong monastery kang Mount Carmel or Lady of Mount Carmel. Sa inutan kayan, bago ka maglaog sa monasteryo, yaon po duman ang kongregasyon ni Mother Teresa of Calcutta, the Missionaries of the Poor. Kanyaong kami duman sa seminaryo nag-eskwela, igwanin aldaw na nag-a-apostolate kami duman sa Missionaries of the Poor, na kung sa inrayaon po ang mga madre, nag-aataman kan mga naghehelang, asin mga kadukhaan na inabandonar kan sa indang mga familia. One time, saro kan day ko malingawan na experience, kang na-assign po ako duman sa lugar na ito, so home for the sick, kan Missionaries of the Poor. Nahiling ko, naabutan ko sa mga madre, may tigkakarigos na sarong lalaking dying, naghihingagdan, tigkakarigos po ninda. Kang nahiling ko itong eksenang ito, sabi ko sa sakuyang sa diri, wow, this is really a great act of humility and service. Sabi ko nga sa diri ko, kung ako, gariday ko ito kayang gibuhon. Honestly, day mo ka ano-ano, asin pano nin lugar, asin ati, sa indong kakariguson. Sa paghiling ko, iniman sunaging pagmati kan mga disipulos kan sa tuyang kagurangnan. Kang nahiling ninda si Kristo na nagduko, nagluhod, asin saro-saro na tighugasan, asin tighanawan, anbitis kan sa iyang mga disipulos. In fact, it was Peter who said, no, you cannot do that. Ika, na sa mong maestro, asin kagurangnan, mahanaw kan sa mong mga bitis. Ang gibong iyan, sosog sa indang tradisyon, gibo, asin gawi, nin sarong surugoon. It is a task of a servant. Ngata ta ika, samuyang maestro mahanaw, kan sa mong mga bitis. But Jesus did that for a purpose, to teach them, sabi ko nga ni, a lesson about humility and service. Tukduan sinda. Kaya sabi niya, sa inda, sabi niya kay Pedro, ako na sa indong maestro, asin kagurangnan, mahanaw kan sa indong mga bitis. Tanganing kung anuman ang ginibo ko, iyuman ini ang gibuhon hindo. Siring na ako naghanaw kan sa indong mga bitis, kamuman lugod, magpaharanaw hanawan. Gibuhon ang siring sa lambang saro. Mga tugang, ngunyan sa panahon na ini kan Easter o pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Totoo, gabos po kita, nagpapasalamat sa dakulang akto o gawi nin kapakumbabaan na sin paglingkod na ginibo para sa to kan sa tong kagurangnan. And that cross, hilingan nindo itong cross sa likod, sarong simbolo kung gura noan sa tuyang Diyos nagpakumbaba, tanganing maitao sa tuya ang kaligtasan by rising, by dying sa iyang inako inigabos, tanganing kitagabos mailigtas. Now, ano ang pwedeng ekspresyon man yato kan sa tuyang pasalamat? Asin pag-arog kan siring na mga kapakumbabaan, asin paglingkod na ipinahiling sa tuya kan sa tong kagurangnan. May nagkapira akong suggestion. Not, ano daw kung we take time to visit sick people around us? Sa ospital, mamundoon ang buhay pag ako nagsisikol, lalo na kung nakakalaog ako sa ICU. Grabe pala yako. Very depressing minsan pag uminabot ka sa puntong ini na ika pala naghihelang na. Dahil nag-aataman. Nagahagad kanin kalinga, nindian, hali mismo sa imong mga pamilya. May nakataram nani sa kuyang sarong parishioner. Sabi sa kuya, Father, paano ka ngayon pagurang mo?
may edad-edad na siya. Ang nag-iedad ngayon, dapat pag naggurang ka, may kwarta ka. Takong day kang kwarta, pagpapara sa pasaka kan sa imong mga kapamilya. Pag may kwarta ka, may pension ka, bulan-bulan, pag-aragawan ka. Hindi ako kung totoo yan. Hindi ko pa man na-experience yan. Kamu po can attest to that. Di ba? Mamundoon po ang sarong naghihelang. But when we pay visit to them, we alleviate their pains. Kaya baga nawawa, nagigianan sinda. Di ba? Sarok pa, haranihon man sana sa tuya, digdi. Kung digdi lang kamo nag-i-star sa Legazpi, bisitahon ang mga nabibilanggo. Diyan sa jail, city jail, provincial jail. Gabos dayan, sabi sa kuya, wildlife. City jail, wildlife, provincial jail. Gabos da, wildlife ang apod. But when you pay a visit digdi sa mga prisoners, they are also excited. Despite kay itong nakomitir nidang ano man nakriben, may mga tawong nagmamakulog pa sa inda. Ako pag nagmimisa ako sa jail, ang saro kang interesting na story na pwede ko pong ma-share sa inyo. Kada bes nagmisa ka, pagkatapos kan misa, gabos iyan na mga preso, nagpapabless kan sa indang rosary. And take note, not all of them are Catholics. Diba? Pero yaon, sa Diyos, nagpapamipi, kan Santo Rosario, nagmamawot na tabangan sinda sa saindang kamugtakan. Nasaro pa, ini sa kuya ining hobby, makihuron sa mga senior citizen, magtaonin panahon sa saindang. Pag nakakahiling ako, very interesting minsan lang sa indang mga istorya. Tig-share ko nga ni one time, so lolo, tapos lola ko, minsan nagsasawa na ako, kang buhay pa sinda, naabot ka po so lolo, asin lola ko. In fact, nagadan so lola ko, 98 years old, padik na po ako. Every time na nakakahuron ko sinda so lolo ko, ang istorya kayan, perming manungod sa panahon kan hapon. Ay, kang panahon ngaya kang hapon, noy. Araw kayo nang nangyari. So lolo ko man ang perming sasabihon sa ko, an panahon ngayon ngunyan, ibaho na kan panahon mi. Baga kamo mismong mga gurang makasabi. Kaya ito, hiniling ka sa nakan gurang, matultul ka na. Diba? May uso pa kayo itong naabutan ko ni kirimo. Aram ni doon kirimo. Aram. Pag nagibo ka ni sala, makirimo ka. Kirimo. Yan. Diba? Kaya minsan sa kapilyuhan ko, tigtagasimbag ko man sa lola ko, ulit-ulit na sana, kan panahon mi, ibahon kan panahon mo yan, ikarawan ko man. Pero yako, lola, kan panahon nindo, di ipauso ang kalson. Nahihiling ko, saya pa baga po kayo ito, pag maihi, pibaton sana. Ibig sabihin, ding kalson. Pero sinimbag niya ako one time, natouch ako kan simbag niya, sabi sa ko kang lola ko, totoo nga iyan. Pero daing nababadusan, na daing sa oras. Daing tigkakasal na badus na. Ngunyan ang mga tigkakasal, imbis o kanta bagang sabi ko nga ni, here comes the bride, all dressed in white. Ngunyan, here comes the bride, 3 months inside. Yeah. Why don't we take time para itauman sa inda sa tuyang oras, pagdagog, atensyon sa mga tawong ini. Ini ang ekspresyon kan sa tuyang pasalamat sa mahal na Diyos na nagpahiling ng dakulang kaarugan, manunungod sa paglingkod sa kapwa, asin kapakumbabaan. Si San Isidro po, aram po nindo, ang kapiestahan na pinagsaselebrar niya itong unyan, si San Isidro Labrador, pinaghinguan niyang isabuhay ining duwang kalidades na ini, na importante, nagayo, na mahiling man niya ito sa satuyang buhay mo niyan. Ang kapakumbabaan, asin paglingkod. Especially now,
that we have a newly elected public servants around us. Magpuon sa senador, di ba? Ini dapat ang rumdumon ninda, bako kita ang surugoon ninda, sinda ang surugoon ta. Tay linaog nyato sinda dyan. And hopefully, they will serve with humility. Kasi San Isidro, aram po nindo, saro kan mga pinaghingawa niya, despite kaining sa iyang pagiging dukha man, padago siya naghiras, kanano man naigwa siya sa mga nangangaipo. In fact, one of the notable na story about him, maski sa mga gamgam, pinaghiras niya sa iyang corn grain. And not only that, kung mahiling nido, if you happen to see an image of Saint Isidore, of San Isidro Labrador, or San Isidro Labrador, yaon po sa image niya, itong anghel na nag-aarado. Kasi, sosog sa istorya kan sa iyang buhay, urual daw po, nagdidibusyon, nagsisimba arog sa Indo si San Isidro bago siya mapuon kan sa iyang trabaho. Tasaro man lang po siyang tandanan na nag-uuma sa sarong dakulang uma. Tigsilosa na siya kan sa iyang mga kairiba. Tapermi ngayang tarde, tabago mapasiring digdi, mahapit muna sa simbahan. Dakulon man digdi sa St. Jude ang mga San Isidrong nahihiling ko. Naghahapit bago mapasiring sa opisina. May mga nahiling akong abogado na bago mapasiring siguro sa hearing, mahapit digdi. May mga yaon digdi sa to naglilingkod bago mapasiring sa trabaho. Kaya malain ang hiling sa ko. Dali-dalian ang sermon mo, Father. Tamatatardi na ako. Mga siring kaya, dahil ka mo maghadit na matardi. May magibo kayan para sa Indo. Arog kay San Isidro, so anghel na po ang nag-arado kang dapat niyang araduhon. Dai nakaulang sa iyang debosyon sa iyang trabaho. Isa nagsampol kaining tao na tataong mamuot sa iyang trabaho asin sa pagpamipi. You want to know more about him? Check the ordo. Saro siyang hali sa pobreng pamilya. Naagum niya po ang ngaran Maria de la Cabeza. Nasaro man po santa. Yan. So magayuno na arugon ta po ang sa iyang agi-agi, ang sa iyang pagkabuhay. Saro manin imahen o aarugan nin paglingkod na may kapakumbabaan. San Isidro Labrador, ipamigdi mo kami. Sa ngaran ka Ama, kan aking asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdom kay San Isidro warasan na ining sakripisyo na sa mong dinudulot
Para sa imong kamurawayan, makapagayagaya sa imo, asin para sa mo, magin paagi nin kaligtasan, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo, asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagporan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, ta sa makangangalas na pagpahayag nin pagtubod, kan sa imong mga santos, pinapusog mo an sa imong simbahan nin danay na bagong kabagsikan. Asin tinatawan mo kami nin mga bala, urog, katutoong tanda, kan sa imong pagkamot dangan, sa pag-utom kan mga misteryo nin kaligtasan, nasasadol kami, kan sayod nindang panalmingan, asin natatabangan kan sa indang danay, napakiulay sa imo para sa mo. Kaya kami man kagurangnan kay bakan mga anggeles sa singabos na santos, nagpapahayag nin pagtubod sa imo, maugmang nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ili, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos, na ang sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini, ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon ikakag-apat, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kay bahan si San Isidro Labrador, nakainto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos
nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niyamo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa oroaldaw, itaom mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasailan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay ang sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang landanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na makikisubaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Buhay at sakramentong ininusay sa pagpapanalkan sa imong simbahan.
sakramentong nagdadanay sa pagpatalingkas sa mo sa kasalan. Tandaan bago mo Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. O Diyos na kagurangnan, tugutin na ang sakramento na sa mong inako sa pagrumdom kay San Isidro, makapabanal sa mong isip asin puso, tanganing kami magin mga kahiras kan sa imong Diyos na buhay, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot po sa 19,296 as in 55 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 2,256 pesos as in 5 centavos. Ang second collection nag-abot po sa 6,321 pesos as in 80 centavos. Para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana, mga anonymous na tig 5,000 pesos, 1,000 pesos, 600 pesos, 500 pesos, 400 pesos, 200 pesos, Gianan Family 2,000 pesos, Devotee 1,000 pesos, Mary Jean Ventura, 500 pesos. Diyos mabalos po. Salamat po sa Saint Lucabos, lalong-lalo na sa mga naglingkod sa tuyang altar, mga liturgical ministers, pagpuon sa tuyang choir, live streamer, sa tuyang lector, commentator, mass collectors, and sa tuyang sakristan, and sponsors kainin sa tuyang misa. Thank you very much po. Ang kagurangnan mapas sa ito. Asin sa imong Sa espiritu. intersesyon ni San Judas Tadeo, asin ni San Isidro Labrador, bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sin maheherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
manlugod iwanaga kan si minsan sa kalangitan si Jesus imong katuon kami kaheratima si Jesus imong katuon kami kaheratima. Good morning.